O, kardom sir, nangliphan nelitum Karbi Anglong News pen sitame nangliphan lapu-an apor nangchipi thek apot, nangliphan kardom nangchipi ponlo. Lasi kechengsi alam abangke nangliphan nangkarju pon abangke lapu henlo. Nanglitum lamjai sarpo abang keso ke-un-e dokok puno lo, laso aputhak rat aphan pachini pon ma? Rat atum aphan pachini-etlo. Pachini bomlo abang, ini ta chini-olo. Lapen neli methang ta langdamlo, kave. Lapen neli hadak kedo ahut ke alangli amek janglot. Seta hala nangkethandun atum ke lapu helo, je, jarso improve ke improve lo pu helo nangkethandun. Ante laso mati jarso ke seta poisa tekanglo. Neli ta. Ante labangso keso ke kopi akeso si kacholong-ik ne? Neli pudun thekthe le ma ke pen jaundice ta do, hepatitis ta do pu helo. Ante labangke kemet dapprangji avarsai dopon-ik ma? Keme ke meji seta, der ke der chotji bon. Mate alangli ke risomar lang, opran mesen pon mesen ta thek he. Prapjin ta thek. Ante ko laso hospital keso chelang hem alongsi non abangke kedo bom ne, sir? Nikos Hospital pu. Ante nanglitum kadokave pen nanglitum kedam adhu kosonsi nangli ahin pen kethek ponlonglo, sir? Keso. Kedam ke lalo, damlo lapen ke hadak kedo atum dolo lapen ke nurse atum chetonglo lapen ICU si do apot jo. Lake kachingki le kachingki me ta kali. Amek janglo tu kingthur bare ke chokchedetlo. Mati netum ehong chor masi vangthuruklo. Lahenlo. Lapen pini ta damthulang. Netum APHLC amonit atum pini ta ako damthulang. Laso keso, damthu bomji la. Laso keso ketanpik aputhak nanglitum la-an sose cherapdun, chetodun lapuson dopon bomlang ma, sir? Kopi apotlo ne chinidetlo, muthe nelitum keso banghini bangkethom do. Aleader atum, la non ho. Inut abangke operation nanglo. Bikram Hanse abangke operation nanglo. Hala ta hospital si operation nangdetlo ha Guwahati. Alangli ta. Alangli ta sa no alangli methulo he, methulo sa me peme melang. Lapen ke Rajesh Tisso ta alang joi amek alangli ta. Ajir dingpiklo si memerek pu alangli ta hala ta. Keso la kachelang akam hala ta. Pini pen hospital tong dolo ne pini hala ta lapu jo. Amatsi ta keso kedo-an atum aphan ke un-an ke netum ta chelangji aphansi bor-i ke bor-ilo jo. Muthe nelitum ke poisa kedo aparty kalidet apot ma jo. Lo. Ante laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council pen asap o ajirso nangcherapdun do ma, sir? Lake nelitum chohang helang lake. Ante la Angtong Ingti abangke ni ko-an tongsi keso patan pon-ik ne, sir? Lake chinidundedetlo ko-an ajir dingji ne ke. Alang keso kachelang pon cheng ke konat a-hospital pen ne? Dak Diphu Medical College Hospital pu helo kechelang cheng ke. Non abangke nanglitum humri dambomlang pu-etlo ma, alangphan? Humri dambomlo. Humri dambomlo, pini ta e group damlo. Group ko-an ne pini kedam, penap ta damji. Lapu ta. Arnivang ta dampo. Ante laso aputhak la Karbi Anglong arat atum lapu sekai isi hini vet sitame nangkecherapdun do ma? Nangli pen. Ini pen. Ha, lake nelitum chohang helang lason ke. Jok aphan ta chohang helang, alangliphan chot lapu ali anu kaprek aphan ta hangpipelang. Ante laso aputhak akeso aputhak Karbi Anglong arat aphan nangli ahin pen arnam hirjume hangpihur nang pu tongsi ningjepon ma, kopisi ningjepon nangli ahin pen? Oh, lake jokta ningje hur masi lo, lake neli kalilo, lake Arnam ahirjume ke hangpi hur nangpo, kadokave ta. To ante nangli lapu-an apor nangchipi thek apot nelitum Karbi Anglong News pen sitame nangliphan lamthu si choro ponlo. To, choro. Kardom, dome thakme.